iyi tanıdığı Madina Paştı, Paştı Madina. Си махуэ фӏыуэ иджыри зэ. Адыгэ диаспорэм и культурэр джыным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр, Узунейлэ жытӏэри ди псалъэм фӏэтщащ, ауэ Узунейлэр щысу Узунейлэм тепсэлъыхьыныр ӏейуэ сэркӏэ икӏи зы лъэныкъуэкӏэ сэ си гуапэ, ауэ ӏейуэ гугъуу, нэхъ гугъужыр темэу къыхэсха сызытепсэлъыхьыну къыхэсха материалращи, мыдэ Узунейлэр зымыцӏыхухэм псалъэм папщӏэ зыгуэр щӏэсмэ, абы хуэсӏуатэ хуэдэурэ къэсӏуэтэн, сэ зыщӏыпӏэ сыщыуэмэ, фэ сызэвгъэзэхуэж. Тхьэраз фыкъызэрекӏуэлӏам щхьэкӏэ. Иджы мы си презентацэри тӏэкӏу бзитӏкӏэ зэхэту сщӏащи, щӏыпӏэ дей тӏэкӏу абыи сыщыуамэ, фи жагъуэ хъунщ, сыкъэвмыщӏ. Мыр нэхъ нэхъ щӏэх, нэхъ тэрэзу къывгурыӏуэным папщӏэ гъэпса, ауэ нэгъэса дыдэ мыхъуами тхуэвгъэгъу. Иджы ӏуэрыӏуатэ щӏэныгъэр, фольклористикэр нобэ зыхуэкӏуам, нобэ зытетым и теориекӏэ къапщтэу щытмэ, ядэжкъым адыгэ нысашэ жыпӏэмэ, е урыс нысашэ, е тырку нысашэ жыпӏэмэ, е псалъэм папщӏэ зы адыгэ дауэдапщэ гуэрым и цӏэр къипӏуэу мис мыпхуэдэ жыпӏэмэ, псалъэм папщӏэ щӏэпщ, адыгэ щӏэпщахэр жыпӏэмэ, ядэжкъым, сыту жыпӏэмэ лъэпкъ фольклор культурэхэр куэду и пэжыпӏэр, и колорыр, и дахапӏэр, и куупӏэр къэпӏэтэну ухуеймэ, зы хэгъуэгу хэбубыдыкӏынрэ а хэгъуэгур хэгъэгум щызекӏуэ культур, лъэпкъ культурэм и вариантыр нэгъэсауэ къэптхыхьмэ, мис ар лъэпкъ культурэм и зы теплъэгъуэ хуэдэу бгъэпсыфмэ, мис ар мыгугъу теориекӏэ, нобэ щыӏэ теориекӏэ. Абы теухуауэ Тыркум къэкӏуауэ щыта экспедицэхэр бгъущӏ гъэхэм ипэхэм, пэщӏэдзэхэм щыщӏэдзауэ мис мы нобэр къыздэсым нэхъыбэу къыдагъэкӏыфар я материал, я материалхэр зытеухуауэ щытар нэхъыбэу Тырку хэгъуэгум диаспорэм ирикӏуурэ ирикӏуурэ ятхыжыфыр нэхъыбэ я зэратхыжыным убгъуауэ мыстурэ географие псори къызэраубыдыным яужь итурэ ирикӏуахэр икӏи дэгъуэ хъуахэр зэнэкъуауэ икӏи дэ зи яужь дитыр зы хэгъуэгу хэдубыдыкӏынщи, псалъэм папщӏэ, ди Узуняйлэр хэдубыдыкӏынщи, мис мыр зэрыщыта и тарихъыр, и культурэм и тарихъыр илъэсищэрэ щэ ныкъуэм къриубыдэу сыт къыздраха, сыт яфӏэкӏуэда, сыт яхъумэфа? Псалъэм папщӏэ, хэкуми щымыӏэж гуэрхэр къыдебгъэубыду иджы. Мис мыр щӏэныгъэлӏхэр мыбы къыщыкӏуэкӏэ сыт зылъыхъуэр, сыт къагъуэтыр жыпӏэу ущӏэупщӏэу щытмэ, мис мыдэ ттхыж материалхэр щы екӏуэлӏэгъу бгъэдыхьэкӏищкӏэ убгъэдыхьэ хъуну. Япэрауэ зэрыжысӏащи, фольклористик бгъэдыхьэкӏэр, хъыбархэр, уэрэдхэр тӏэкӏуи нэхъ иужьыӏуэкӏэ и гугъу сщӏыну абы. Ар дотхыж антропологием теухуауэ убгъэдыхьэ хъуну губгъуэ жытӏэн, губгъуэ щыжысӏэкӏэ Узунейлэ губгъуэр. Абы къинэмыщӏу бзэ, бзэ щӏэныгъэм теухуауэ мыбы щызекӏуэ культур диалект жытӏэн, диалект, фольклор диалект, культур диалект щыжысӏэм дей абы бзэ щӏэныгъэм къригъэкӏ диалектым хуэдэ техуэу щыткъым. Псалъэм папщӏэ, хьэтыкъуей диалект, къэбэрдей диалект е беслъэней диалект щыжытӏэм дей ара дыдэкъым къикӏыр. Фольклор диалект щыжытӏэм дей мис мы Узуняйлэм ири къэбэрдей, ири хьэтыкъуей, ири абэзэхэ, ири абазэ езым зэригъэпэща, езым и диалект, культур диалект гуэр адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр. Иджы мы хэхэсым щыттхыж материалхэр ипэ дыдэу сыткӏэ сэбэп жыпӏэу ущӏэупщӏэу щытмэ, ӏуэрыӏуатэ щӏэныгъэр е лъэпкъ щӏэныгъэр, этнографиер, этнологиер хэкум зэрызэфӏэувэ лъандэрэ. Псалъэм папщӏэ, зритауэ гупсысэ гуэрхэр, иджыри нэмыгъэса, нэмыщӏысауэ зы тхыгъэ лэжьыгъэ гуэрхэр щытмэ, абы къыхэхуэ упщӏэхэм и жэуап куэдыр диаспорэм къыщыдогъуэтыж. Псалъэм теухуауэ псалъэ згъэщӏагъуэ зы псалъэ гъэщӏэгъуэн хуэдэ естхар верификация жери, абы къикӏыр уплъэкӏужын. Иджы псалъэм папщӏэ хэкум щӏэныгъэлӏхэр зыгуэрым иридауэ щытмэ, мис жыдоӏэ диаспорэм мыпхуэдэщи, и пэжыпӏэр мыра, сыту жыпӏэмэ, ар адыгэ диаспорэм и нэщэнэ закъуэкъым, мыр зи нэщэнэр сыт хуэдэ и диаспорэри ара. Илъэсищэрэ щэ ныкъуэрэ ипэ къокӏ, культурэр къыздырех, хамэ хэгъуэгу зэрыкӏуэр ещӏэри, диаспорэм зэрихабзэу консервацэ ещӏ, зэтреубыдэ, зэтреӏыгъ, зэрылъэкӏкӏэ. Къэзыухъуреихь дунейм абы зэрыпэщӏэтыфкӏэ пэщӏэтщ, ауэ культурэм и нэщэнэ нэхъыщхьэхэр диаспорэм нэхъ зэтеубыдауэ зэриӏыгъыфыр, ари щӏэныгъэм и теориемкӏэ наӏуэу щыӏэну зыщыщ псоми къызэдащтауэ. Иджы дэ ттхыжхэр тӏууэ бгуэш хъуну, нэхъыбэу зэщхьэщокӏ, ауэ нэхъыщхьэу дэ псалъэм папщӏэ сэ сызылъыхъуэхэр япэ дыдэрауэ классик, фольклор, классик ӏуэрыӏуатэ жыхуэтӏэр хэкум къраха пасэрей хъыбархэр, уэрэдыжьхэр, псалъэжьхэр, гъыбзэхэр, абы къинэмыщӏу Узунейлэ къэкӏуа иужькӏэ мыбы къыщыхъуа, къыщыщӏа къэхъукъащӏэхэм я хъыбархэр, цӏыху цӏэрыӏуэхэм ятеухуа хъыбархэр. Мыр псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ зы щапхъэу къэсхьынщи, зыгуэркӏэ фыхуэзамэ, нэгъабэ къыдэкӏауэ щыта Щоджэн Алий тхьэмадэм тхьэмахуэ дахэ кърит абы жиӏэжауэ щыта тхылъыр, жиӏэжауэ щыта хъыбархэр зыдыхьа тхылъыр, мис мыбы и зы щапхъэу щыт классик фольклорыр. Етӏуанэ бгъэдыхьэкӏэри антропологие аспектыр, мыр цӏыхум бгъэпсалъэурэ, интервью къыӏипхыурэ, езым и гъащӏэ гъуэгур къызэрекӏуэкӏар жебгъэӏэжурэ, абы щыщу мис мыр, мис мыр лъэпкъ культурэм ипсыхьа зы гупсысэ, мыр мыдрей дуней зыхэпсэукӏым къыхэкӏа зыгуэр жыпӏэрэ зэхэбдзыжурэ, моделыр дэнэ къикӏыу, дэнэ кӏуэми, мис мы жылэр ар кърипхутэжыну зы ӏэмал. Мыри къэстха щхьэкӏэ, тӏэкӏу итӏанэ иужьыӏуэкӏэ, ну, мы лэжьыгъэр зыхуэкӏуэжын хуейуэ, зыхуэкӏуэжын хуей лэжьыгъэхэр иджы зэгуэрым Байсар Хасэм академик дыдэу, академикыу зы конференц иригъэкӏуэкӏмэ, абы къэкӏуэтэн, мыхэм зезгъэщӏынкъым. Иджы нэхъ сыкъызытеувыӏэнур Узунейлэмрэ адрей адыгэ хэгъуэгухэмрэ тӏэкӏу зэбгъапщэмэ лӏо кърикӏуэр. Иджы Узунейлэм езыр зэрыхэгъуэгу щхьэхуэр, езым и дуней еплъыкӏэ, и дуней тетыкӏэ зэриӏэжыр Узунейлэм и закъуэкъым, а къэптхыхьыж хэгъуэгум зы анклав щыӏэ. Дэ ди щӏэныгъэм анклав псалъэр тӏэкӏу фыфейм емыщхьу къапсэлъыр, хэгъуэгу гуэрым зы географии къэтхъыхьауэ зы щӏыналъэ гуэрым ису зи культурэ, зи бзэ, зи щытыкӏэ зэтехуэ жылэм абыкӏэ апхуэдэу йоджэри, Узунейлэр зэрыжылэ щхьэхуэ гуэрыр фӏыуэ езым ещӏэж. Иджы псалъэм папщӏэ, нэхъыжьхэр щыбгъэпсалъэм дей сэ модэ сыщыӏат, Тыркум нэгъуэщӏ хэгъуэгухэм, е мыдэ сыщыӏат, мыбы сыкӏуат, сыкъэкӏуэжати, дэ ди мыпхуэдэ щыӏэ, жаӏэ. Абы къикӏыр зы лъэпкъыщхьэ гуэр, зы тыркубзэкӏэ жысӏэнщ, зы kimlik, yerel kimlik гуэр иӏэ, ар наӏуэщ. Иджы ар иджы нобэ псоми зыдогуэш, мыр тэрэзкъым, интеграцэра дэ дыкъытпэщылъыр, псоми адыгэм зы зытщӏыжын хуей жари апхуэдэуи жаӏэ, ауэ лъэпкъ культурэм и псэр зыхэтыр, и лъынтхуэр здэщыӏэр, мис а yerel kimlikра ахэр тебгъэт, мис иджы псалъэм папщӏэ зыщывгъэгъупщи, лъэпкъышхэм, лъэпкъышхуэм зэребгъэзэгъыным иужь фит жызыӏэхэм япэ дыдэу зыпэщӏэувэнур yerel kimlikра. Черкес жыпӏэ жиӏэну, Кавказ жыпӏэ жиӏэну, ауэ мис мыпхуэдэ къэхутэныгъэхэр апхуэдэ идеологие. идеологием езэгъкъым, сыту жыпӏэмэ и псэр зыпытыр иджы щхьэж къыщалъхуа щӏыналъэмрэ абы епха культурэмрэ епхащ, дауэ жысӏэн, епхауэ къокӏуэри, абы мыхьэнэшхуэ иӏэ. Икӏи абы теухуауэ псоми фощӏэ, мыбы щӏэуэ зыри жысӏэнукъым, си Узуняйлэжь жиӏэмэ зыгуэр къокӏ абы. Мыдэ иджыри зы щӏэныгъэ термин гуэр жысӏэнщ, персонификация, къыгурыӏуэгъуэ мыхъункӏи хъун, ауэ зы псэ пыту зыгуэру къызыщегъэхъу, зы цӏыху хуэдэу, зы зыщӏэн хэтми, человек какого рода, но зы цӏыху, зы псэущхьэ, зы мыстхуэдэу къыщохъур. Узуняйлэжь жиӏэм де си Узуняйлэжь мыгъуэ дэнэ ущыӏэ жаӏэ, модей абы къыщытепсэлъыхьым де абы къыпкърыкӏыуи Узуняйлэ хабзэщ, фощӏэ фэ псалъэм папщӏэ гъунэгъу анклавхэм Гёксуным, Сивасым нысашэ къыщыдахым де сыт хуэдэ хабзэкӏэ тщӏыну? Узуняйлэ хабзэкӏэ тщӏыну жэуэ щыщӏэупщӏэм де абы къикӏыр классику хэкум кърахауэ хабзэкӏэ тщӏыну жиӏэу щӏэупщӏура? Е Узуняйлэ тхьэмадэ щыжаӏэм де къикӏыр езыхэм къагурыӏуэж, Узуняйлэ щӏалэ къыпыпщэ хъуну бакӏэ-акӏэ. Иджы гъэщӏэгъуэн дыдэу гъэщӏэгъуэныр Узуняйлэм ис субэтносхэр, адыгэ лӏакъуэхэр къапщтэу щытмэ, хэт сымэ? Къэбэрдейхэр, хьэтыкъуейхэр, абазэхэр, абазэри адыгэу дгъэувынщ, ипэрей лӏыжьхэм зэрыжаӏэу щыта, зыкъызэралъытэжу щытам хуэдэу адыгэу жытӏэнщ иджысту ди. Абазэхэхэр щымыхъукӏэ, мыдрей иджысту къезбжэкӏа лӏакъуищри аристократик адыгэ лӏакъуэхэм хабжэ. Иджы хэкум щисым щыгъуэ тафэм тесахэ, мыбы къэкӏуа иужьынкӏэ апхуэдиз километр мин бжыгъэ къызэпачри, минрэ километрэ минрэ щийрэ зи лъагагъ платом йотӏысхьэри, зэхуэщӏауэ я гъащӏэм зы къыхэмыӏэбу илъэсищэ къахьа, дапщэ нэхъыбэ къахьа. Иджы апхуэдэ увыпӏэ щихьэм де мо тафэм тесахэм я менталитеткӏэ бгырысым ещхь мэхъу. Ар гъэщӏэгъуэн Валерэ тхьэмадэм нэхъыфӏу къыжиӏэн сэ си яужькӏэ, ауэ тафэ, тафэтес аристократик лӏакъуэхэр мыбы къокӏуэри, я дуней тетыкӏэр, мо дуней иджы псалъэм папщӏэ тафэтесхэмрэ бгырысхэмрэ зэрызэпащӏагъэувэ нэщэнэхэр къапщтэу щытмэ, тафэм тесхэм бгырысхэр щӏагъуэ зэрамыпэсу, иджы лъэпкъышхуэм я бзэр ямыщӏэу, сэ сщӏэрэ культуркӏэ къыкӏэрыхуауэ, къалэм къэкӏуа иужьынкӏэ дэгъуэщыжу, мис ауэдэу зы анекдотхэр пылъу нэгъуэщӏу, ар дыдэр Узуняйлэм пылъ хуэдэ мэхъу, Къайсэр къэкӏуа нэужь. Гъэщӏэгъуэну зызэбледз. Иджы нетӏэ зэрыжысӏащи, мис мы Узуняйлэр жьы жэуэ къыщапсэлъым дей пасэрей тыркубзэр, тыркубзэм фыкъеджэмэ къэфщӏэн зы дуней гуэр къепщӏэкӏауэ а псалъэм, тырку псалъэм пэтми, адыгэбзэм къыхыхьауэ хэпх мыхъуну зы дамыгъэ гуэру къоув. Иджы мы Узуняйлэ щыттхыж текстхэм мыпхуэдэу къатщтэу щытмэ, ар дэтхэнэ зы фольклорми, фольклор материалми хуэпхь хъуну. ӏуэрыӏуатэм тхыдэм и фактымрэ ӏуэрыӏуатэм и фактымрэ жери, то есть лӏыжьым къиӏуэтэжыр ипэжыпӏэкӏэ къэхъуа хьэмрэ гуемыӏу дыдэу зэзэмызэ щыжаӏэ пэжкъым лӏыжьым жиӏэр щоуэ. Нэгъуэщӏ псалъэ жысӏэнуми. Иджы мис ар тарихъым зэрыжиӏэ дыдэм техуэн хуей хуэдэу къащохъу куэдым, апхуэдэу щытым, а щӏэныгъэм и лъэныкъуэкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, тарихъым къитхыхьыжыр зы гъащӏэ, фольклорым къитхыхьыжыр нэгъуэщӏ гъащӏэ. Иджы аитӏур щызэтехуи мэхъу, щызэтемыхуи мэхъу, ауэ абы щхьэкӏэ абы къикӏыркъым фольклорым и уасэр нэхъ мащӏэу, нэхъ пуду, сэ сщӏэрэ, абы социал мыхьэнэуэ иӏэр нэхъ мащӏэ хуэдэу, нэхъ къех хуэдэу абы къикӏыркъым. Уеблэмэ, Езы культурэр, лъэпкъ культурэр къапщтэу щытмэ, псом хуэмыдэу тхыбзэ зимыӏэ диаспорэм деж лъэпкъ культурэ жыхуэтӏэжыр езы диаспорэм и фольклорыра нэхъыбэу. ӏуэрыӏуатэкӏэ зэӏэпахыу кърахьэкӏыр. Иджы псалъэм папщӏэ мыр куэдрэ сфӏэфӏщи къызохь мы щапхъэр. Тхыдэ фактымрэ фольклор фактымрэ зэрызэпэщӏэувэр, къэхъуа-къэщӏар. Иджы хьэщхьэвылъэ жери нарт эпосым зы шынагъуэ гуэр хэтщ. И щхьэр хьэщхьэу, и лъакъуэр вы лъакъуэу. Иджы нарт лӏыхъужьыр зекӏуэ щежьэкӏэ, мис ар зыблэкӏын хуей, зи лӏыхъужьыгъэ къигъэлъэгъуэн папщӏэкӏэ зыблэкӏын хуей зы шынагъуэ гуэру макъ мысткӏэ къыпэджэжу, е къеджэмэ, ӏуплъэмэ, игъэмэхыу, ӏуплъэнкӏэ ӏэмал зимыӏэу зыгуэру зы шынагъуэ гуэру ауэдэу нарт эпосым хэт. Иджы мыр зэи хуэдмыгъэфащэу Узунейлэ щыттхыжыфын хуэдэу зы нэхъыжь гуэрым кӏуэрыкӏуэм тету мы псалъэр щыжиӏэм щыгъуэ, мыр сыт жытӏэри тщӏэупщӏэу дыщыхуежьэм щыгъуэ, хьэщхьэвылъэр жери къригъажьэри, иджы Узунейлэм и хьэщхьэвылъэр гъэщӏэгъуэн. Хьэщхьэвылъэр жызыӏэжа лӏыжьыр Къарс щызэуауэ Сэфарбелыкым хэтауэ, жи, гъэр хъуауэ, эсир хъуауэ, хьэщхьэвылъэм яубыдри, жи, эсиру. Иджы зэрыхъумкӏэ, хьэщхьэвылъэр хэт хъур Тыркум къезэуа урысырагъэн, зыщыпсэури Сибириещ хьэщхьэвылъэр. Хьэщхьэвылъэм эсиру яубыдри, жи, ягъашхэ, фӏыуэ ягъашхэ, ягъашхэри, жи, къыщӏохьэ, амбарым щӏадзэри, жи, фӏыуэ ягъашхэри, къыӏуохьэри, жи, мыстым. И лъэдакъэр зэгуеупщӏыкӏри, щэ фӏыуэ дищӏамэ, щӏашри яшх, жи, гъэрыр. Абы иужьынкӏэ зы бзаджэу зы гъусэ иӏэти, жи, куэд умышх, жиӏащ. Мыр Щӏэх пшэр дыхъумэ дашхынущ, жери жиӏа, иджы а хьэщхьэвылъэхэм къаӏэщӏокӏ зыгуэрурэ тӏури къокӏуэри, жи, къожьэри, къакӏуэмэ, къакӏуэрэ, къакӏуэмэ, мохэр яужь итурэ, жи, денизым къосри, мыл трищӏа, мылым техьэфкъым, жи, хьэщхьэвылъэр мэцӏантхъуэри. Иджы абдей мылым къызэрысу, жи, къытохьэхэри, Къакӏуэмэ, къакӏуэрэ хьэщхьэвылъэ мылым къытехьар мэцӏантхъуэ, мэджалэри къакӏэрохури, лӏыжьыр жызыӏэжыр Узунейлэ дыкъэкӏуэжащ, жи апхуэдэ. Иджы мыр уеплъмэ, зы телъыджэлажьэу зы игъащӏэкӏэ мыхъун гуэрщ. Жызыӏэжа нэхъыжьхэми ар щызэхахам илъэсипщӏ пщыкӏутӏ зыгуэрхэр я ныбжьу апхуэдэти. Иджы мыр зы щапхъэу къэсхьар ӏуэрыӏуатэм ӏуэрыӏуатэм и фактымрэ ар ипэжыпӏэкӏэ къэхъуауэ апхуэдэу къызэраӏуэтэжыр я фӏэщ езыхэм я фӏэщ хъужуэ. Ауэ мыр метафор, урысым и метафорэра. Иджы мис мыр къапщтэу щытмэ, Псалъэм папщӏэ, иджыри зы жиӏа, мыпхуэдэ зы псалъэм хуэдэу зэхэпхынкӏэ хъуну Узунейлэм. Узунейлэм ди хабзэр зыухуар Жэбагъыщ, жаӏэ. Сыт Жэбагъы щыпсэуар сыт щыгъуэ, Узунейлэр къыщытэджари сыт щыгъуэ, ӏэмал иӏэкъым Жэбагъы Узунейлэ хабзэм зыгуэр хуиӏэнкӏэ хъуну. Анахронизм зэманкӏэ илъэсищэрэ ипэкӏэ псэуа епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм, ауэ ӏуэрыӏуатэр зезыхьэ лӏыжьым е нанэм ар езым и менталь, и менталитеткӏэ езым и фӏэщ дыдэ хъууэ ар абы и гъащӏэр къэзыуху къызэтезгъэпсыхьу зы факт жытӏэн. Иджы япэ дыдэу мыдэм сыкъыщежьэм щыгъуэ Краснодар аэропортым зы щӏалэ хэкум нэкӏуэжауэ щопсэу, таксиджийуэ мэлажьэ. Езыр Самсун щыщу зы убых щӏалэ. Адэкӏэ хуэмурэ къригъэжьащ Тыркум ис адыгэхэм тепсэлъыхьым хуэдэу жиӏа, фэ фыздэкӏуэ Узунейлэр зыри хъунукъым, ахэр жылэ феодалите я гупсысэкӏэ къыкӏэрыхуахьэщ, цӏыху, цӏыхум зы цӏыхум зы цӏыхур егъэцӏыкӏу, жаӏэ, мор мыр. Сытми фэ сэ нэхъ нэхъыфӏу фощӏэ Узунейлэм адрей хэгъуэгухэм щыжаӏэр щыӏэ. Иджы ар къапщтэу щытмэ, япэ дыдэу Узунейлэр и хьэл-щэныр къыщаӏуэтэным де адрей адыгэхэм, Тыркум ис адрей адыгэхэм къызэра къыщаӏуэтэным де ипэ дыдэу ара жаӏэ, социальнэ. социал ӏуэхур пщыгъэ уэркъыгъэм теухуауэ Узунейлэм зы щхьэхуэныгъэ зэрыхэлъыр. Иджы мыбы и щхьэ, жылэм и щхьэ кърикӏуар мыбы теухуауэ утепсэлъыхьми, утепсэлъыхьми мыдэ зы утемыпсэлъыхьмэ нэхъ щыжаӏи къохъу. Ауэ сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ, езы Узунейлэр зы щӏыпӏэ нэса и гупсысэр зиужьмэ зиужьурэ зы щӏыпӏэ нэса мыбы щытепсэлъыхьыфын зы гупсысэ зы лъэхъэнэ гуэрым нэсащи, иджы псалъэм папщӏэ, хэкум къыщикӏам щыгъуэ классикыу къэбэрдей жылагъуэ гъэпсыкӏэр ахьей мы илъэсищэрэ щэныкъуэм илъэсищэм и кӏуэцӏкӏэ Узунейлэм ихъумэфакъым. Псалъэм папщӏэ, пщы-уэркъымрэ унэӏутымрэ я зэхуаку дэта зы лӏакъуэ лъхукъуэлӏкӏэ зэджа дэхуа е лъхукъуэлӏыр сыт жэуэ ущӏэупщӏэмэ, лӏыжьхэм псалъэри ящӏэ, ауэ лъхукъуэлӏри пщылӏри зыуэ къалъытэ унэӏутри закъуэрэ. Иджы мис а системэр тӏэкӏу зэщыкъуа щыхъум щыгъуэ, зэпкърыхужу щыхуежьэм щыгъуэ, хэкум къыздраха классик терминхэр зыгуэрхэр хэкӏуэдыкӏыжа, зыр зым хыхьэжа хуэдэу хъуа. Иджы ари псалъэм папщӏэ хэкум уэркъыр къызыхашэу щыта лъхукъуэлӏыр, лъхукъуэщо къабзэр, мис а классыр Узунейлэм щыгъупщэжа. Системэр къыщыкъутэм щыгъуэ пщы-уэркъыр зыуэ, мыдкӏэ мыдрей адрейуэ хъуа щхьэхуэ къэнэжа лъхукъуэлӏыр, пщылӏыр, унэӏутыжьейщ, егъэщхьэхуэ, мыдрейр егъэщхьэхуэ, тӏу зэрищӏыкӏа хуэдэу щытщ. Иджы псалъэм папщӏэ хэкум апхуэдиз дыдэу классик системэм къэзытхыхьхэм гулъытэ зыхуащӏу пӏэрэ жызоӏэ зэзэмызэ къыхэхуэми лъхъэбэ уэркъ жери зы термин къыхохуэ ар Узунейлэм куэду къапсэлъ. Итӏанэ гъэщӏэгъуэну хэкум и мыбы тетхыхьхэм къамыпсэлъу зы термин, къэжэр жери, а къэжэрыр къыздикӏари ар ӏуэху щхьэхуэкӏэ утепсэлъыхьын мы псалъэм, ауэ иджы гъэщӏэгъуэныр лӏыжьхэр мыбы щытепсэлъыхьым дей адыгэмрэ уэркъымрэ синоним хуэдэу къокӏуэ. Адыгэ жиӏэмэ уэркъ къригъэкӏыу, уэркъ жиӏэмэ адыгэ къригъэкӏыу апхуэдэу ущыхуэзэ къохъу. Иджы ӏуэрыӏуатэм и еплъыкӏэр тӏууэ зэщхьэщокӏ. Зы еплъыкӏэмкӏэ уэркъыгъэр анэкъилъхущ жеӏэ, уэркъыу къалъхун хуейщ икӏи псалъэм папщӏэ уэркъ лӏакъуэ гуэрхэр, дыжьыныгъуэ уэркъыр, уэркъышхуэхэр жыхуэтӏэр зы псалъэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар пэжщ, анэкъилъхуу къыдокӏуэ. Иджы етӏуанэ еплъыкӏэр уэркъыгъэр лӏыгъэщ е лӏыфӏыгъэщ, жери мис апхуэдэуи зы еплъыкӏэ щыӏэ, ар ӏуэрыӏуатэ текстхэращ зэрызэщхьэщигъэкӏыр. Ещанэуи уэркъыгъэр икӏи анэкъилъхущ икӏи лӏыгъэщ, тӏури къызэдеубыд жеӏэ. Иджы мыр хэкум шэч хэмылъу къыздрахауэ щытауэ зы еплъыкӏэу къыщӏэкӏын ещанэ. Ауэ иджы аргуэру зы щӏэныгъэ термин жысӏэну синкретик жиӏэмэ, зэкъуэпч мыхъуну, мис мы икӏи анэкъилъху икӏи лӏыгъэщ жыхуиӏэр зэкъуэпч мыхъуну синкретическое восприятие, понимание. Иджы лӏыжьхэр мыбы гъэщӏэгъуэну мы текстхэр икӏи щыӏэ хуэдэ, икӏи щымыӏэ хуэдэу щытщ. Ущӏэупщӏэмэ, псалъэм папщӏэ, уэркъым и дуней тетыкӏэ, и хабзэ, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ, мор мыр жэуэ къыщебгъажьэм дей, дэ ахэм дытепсэлъыхьыркъым жиӏэнщи, Зыри жиӏэнкъым етӏуанэ гъуэгу, зы илъэс, илъэситӏ текӏа нэужьым жэуэ къокӏуэри, аргуэру зэ ущӏоупщӏэжри, ар дыдэм папщӏэ кърегъажьэри хъарзынэу жеӏэ а лӏыжь дыдэм. Абы къикӏыр иджы зы тхьэмадэ гуэр ттхыжти, и щхьэгъусэм и сурэт дигъэлъэгъуат куэд щӏакъым дунейм зэрехыжрэ, жери еплъыт жиӏэт, дахэӏым, ӏэмэ дахэс, жери къыдигъэлъэгъуауэ щыта. Иджы абы ещхьу зыгуэр мы текстхэр щыӏэкъым, ауэ щыӏэщ. Икӏи дытепсэлъыхькъым, ауэ дытопсэлъыхь. Мыр мы текстхэр щӏэпсэум иджыри къэс къыщӏэгъуэгурыкӏуэм зы социальнэ мыхьэнэ иӏэурэ, а социальнэ мыхьэнэм и мыхьэнэ дыдэр къэдмыхутауэ, къэдмыубыдауэ. Мыхэр иджыри къэс Узунейлэм щызэрихьэр наӏуэкъым. Иджы кӏэщӏу псынщӏэу Мурат зэманыр къэса сыуха. Иджы мыри блэзгъэкӏынщи, а иджы а уэркъыгъэр анэкъилъхуу фӏэкӏа зымылъытэ дискурсым, мис а псалъэмакъым къиӏу зыгъэщӏэгъуэну соматизмхэр жери, ӏэпкълъэпкъым ехьэлӏа псалъэхэр куэду къегъэсэбэп. Иджы псалъэм папщӏэ, уэркъымрэ лъхукъуэлӏымрэ е уэркъымрэ пщылӏымрэ щызэпэщӏигъэувэм де ӏэпкълъэпкъым щыщу терминологиер къигъэсэбэпу щыхуежьэм де псалъэм папщӏэ гур, лъыр, напщӏэр, набдзэр, нэгур, лъэдакъэр, лъапщхьэр. Мис ахэр хэту куэд. Лъэбдыгъуэр. Лъэбдыгъуэр митологие ӏуэхущ, ар зи лъэбдыгъуэ ихамрэ имыхамрэ тӏэкӏу щхьэхуэщ абы къетпхыну иджыпсту. Ауэ иджы лъэдакъачэ жиӏэмэ, зыхуихьыр зыра, лъэгущабэ жиӏэмэ, зыхуихьыр мыдрейра. Иджы псалъэм папщӏэ нэпщӏэ ӏувхэр жиӏэмэ, зыхуихьыр зыра, зытепсэлъыхьыр. Мис апхуэдэурэ зэтепщӏыкӏауэ къокӏуэ мыхьэнэкӏэ. Иджы псынщӏэу сыпсэлъэфкъым, Мурат, иджыпсту къэсухыну. Иджы етӏуанэ еплъыкӏэ уэркъыгъэр анэкъилъху мыхъуу, анэкъилъхуу мыхъуу, лӏыгъэкӏэ, лӏыфӏыгъэкӏэ, губзыгъагъэкӏэ, зауэкӏэ, сэ сщӏэрэ апхуэдэурэщ къызэрахьыр жэуэ, мис а дискурсым а еплъыкӏэм упхрыплъу щытмэ, япэм езым жаӏэр пхрагъэкӏыну щыхуейм дей лӏот нэхъыбэ хэтыт жыхуаӏэр, Жэбагъыӏэ Убылъмэ улӏакъуэщ, нэмыс уиӏэмэ, унэмысмэ убеслъэнщ жэуэ жызыӏари Жэбагъы жиӏауэ ягъэув. Иджы псалъэм папщӏэ епщыкӏуитӏуанэ лӏэщӏыгъуэм хэкум къэкӏуауэ щыта Лангорд зэрыжиӏар зи джатэ жаныр, зи бзэ ӏэфӏыр, зи ӏэнэр тӏощӏитӏыр, жери псалъафэ къехь уэркъым теухуауэ. Узунейлэ лӏыжьхэм жаӏэм уедаӏуэмэ, уэркъым и джатэ, и жьабзэ, и кисэ жи. Зэтехуэу къокӏуэ. Иджы мыхэр ипэрей еплъыкӏэмрэ етӏуанэ еплъыкӏэмрэ зэрызэщхьэщыкӏым и зы нэщэну къакӏуэр лӏыжьхэр жэназы ӏэӏэтым, ӏэ сэмэгу ӏэтым зэрытепсэлъыхьыра. Иджы мыр ӏэ сэмэгу ӏэтым хабзэр зэраӏэтыжам теухуауэ щыжаӏэкӏэ иджы унэ хьэдэ жи, къуажэ хьэдэ, жылэ хьэдэ жери зэщхьэщокӏ жиӏэр. И ӏэ сэмэгур зэриӏэтым и лъагагъым теухуауэ хьэдэм хуищӏ пщӏэм и гугъу щищӏым де апхуэдэу зэщхьэщидзщыуэ. Иджы ущӏэупщӏапэмэ, хэтым мыр лъэпкъыгъэм епхауэ жаӏэ, и къежьапӏэри арагъэнт, ауэ иужькӏэ системэр къэкъутэжа иужьынкӏэ гуманистик еплъыкӏэхэр текӏуэ хъуа иужьынкӏэ унэ хьэдэ, жылэ хьэдэ, къуажэ хьэдэ ӏэ. И щыгъуакӏуэ къэкӏуам я ӏэр зэраӏэтым зытеухуауэ жыхуиӏэр цӏыхум и цӏыхуфӏыгъэ, жи цӏыхум и лӏыгъэ, и зэфӏэкӏ жылэм хуищӏам хуэдизымкӏэ пщӏэ зэрыхуащӏыр къагъэлъагъуэ апхуэдэщ. Иджы мы текстхэм нетӏэ зэрыжысӏащи, щапхъэр куэд, ауэ псори сэ къэсхьыфынкъым, псоми сытепсэлъыхьынкъым. Иджы сыт щхьэкӏэ мы текстхэр икӏи щымыӏэ хуэдэу, Узунейлэм икӏи хуэмейуэ, игъапщкӏу хуэдэу тепсэлъыхьыну хуэмейуэ щыӏэ хуэдэу икӏи щымыӏэ хуэдэу щӏыщытыр. Зы лъэныкъуэкӏэ мы текстхэм социал къалэну иӏэр къапщтэу щытмэ, лъэпкъыщхьэр хъумэным теухуауэ мэлажьэ апхуэдэ ӏуэрыӏуатэр. Сыту жыпӏэмэ, адыгэми нэгъуэщӏ лъэпкъхэми аристократик моделыр, щэныр, хабзэр, дуней тетыкӏэр а аристократик классым щынэмыщӏауэ зэрылъэпкъыу щапхъэ яхуохъури, мыр адыгэм и щыты, уэркъым и щытыкӏэ къудей мыхъуу, езы адыгэм и щытыкӏэу дунейм хыхьа хуэдэу, апхуэдэу нэгъуэщӏ лъэпкъым зыкъригъэлъагъуну яужь щитым деж, мыр ӏэмал имыӏэу мис мы текстхэр ущиехэр уэркъым хуэфащэр, хуэмыфащэр, мис ар къыжриӏэн, къыщыжиӏэжым дей. Мыр и лъэпкъыщхьэ этник кимликым теухуауэ мэлажьэ. Етӏуанэу, ну, зэрыгурыӏуэгъуэщи, хабзэмрэ адыгагъэмрэ теухуа лъэпкъ щӏэныгъэр яхъумэ мис мыпхуэдэ ӏуэрыӏуатэхэм. Лӏыжьхэм щыжаӏэжым де куэд къыщӏохуэ щӏэныгъэм, бзэм теухуауэ икӏи псалъэм щхьэкӏэ щӏагъыбзэр зыщӏэ щапхъэ закъуэ къэсхьынщи, Тхыцӏафэр тхыцӏафэу, гъуэщӏыфэр гъуэщӏыфу, джабафэр джабафэу жери зэщхьэщехри, мис ар а щытыкӏэм, а цӏыху щытыкӏэм и моделу и щӏагъыбзэу къеӏуатэ. Иджы зы лъэныкъуэкӏэ мис ар а текстхэм ягъэзащӏэ къалэнхэм фӏыгъуэ жиӏэн хэлъу мис ар къэтлъытэн хуей, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, иджырей дунейм урбанизацэм, глобализацэм дауэ дауэрэ зэрыхэзэгъэну жери йогупсыс иджы псалъэм папщӏэ уэркъым зыхуигъэфащэмрэ зыхуимыгъэфащэмрэ теухуауэ адыгэр абы щыщӏапӏыкӏакӏэ, уэркъ къудейра зэрыадыгэу мис а гъэсэныгъэм тету къыщыхъум дей, иджы нобэрей дунейм ар хыхьэну яужь щитым дей сыт къэзылъахъэр, сыт зэран къыхуохъу? Мис мы идеологиемрэ мы гупсысэкӏэмрэ иджырей дунейм хэпсэукӏыфыным теухуауэ зы лъахъэ къриту пӏэрэ, къилъахъэу пӏэрэ жэуэ уегупсысмэ, ари хэлъщ. Псалъэм папщӏэ, иджы Эркан къызжиӏэжауэ зыгуэр жысӏэжынущ. Япэ дыдэу жиӏа тырку щӏалэжь цӏыкӏухэм я щапхъэ, ну, сэ псалъэм папщӏэ ахъшэм и антропологием тӏэкӏу теухуауэ згъэпсалъэхэр цӏыхухэт. Мыр япэрей сомыр, япэрей лирэ ахъшэр, парэр дауэрэ къэблэжьа хъуа жэуэ зы упщӏэ хэтти, зыгуэрхэм жаӏэжауэ щытат я адэ я анэхэм ар къыщащӏэм жытхуадаӏым къыдэшхыдащ, уэ къызыхэкӏар пщыгъупщэжри, тырку щӏалэжь цӏыкӏухэм я гъусэу уэрамым щӏакхъуэ пщыру къыдэтащ, жари къыдэшхыдэри жиӏа ахъшэр абы иужькӏэ абы иужькӏэ ахъшэ къэлэжьын ӏуэхум яужь ситыжакъым, жи. Мис апхуэдэ щапхъэ куэд адыгэм зыхуигъэфащэмрэ зыхуимыгъэфащэмрэ ӏэщӏагъэкӏэ псалъэм папщӏэ сыт хуэдэрей ӏэщӏагъэми пэрыхьэнкъым адыгэр. Иджы мис абы теухуауэ мис мы текстхэр зэрылажьэр дэ дызэрагъэсам хуэдэ къабзэу дыхуей дыхуэмейми ди бынри щӏызыдогъэдэӏукӏ абы, мис мы текстхэм къалэну яӏэр нобэрей адыгэ жылэр псалъэм папщӏэ Узунейлэр къыздикӏымрэ здэкӏуэмрэ социал проблемэу къыпэщылъымрэ куэдкӏэ куэдкӏэ епхащи, мор уэркъ, мыр уэркъым жэуэ утемыпсэлъыхьу, процессыр, системэр, дамыгъэр, щӏагъыбзэр зэрылажьэм нэхъ утепсэлъыхьу щытмэ, нэхъ утетхыхьу щытмэ, сэ си гугъэмкӏэ, мы жылэм и гурыгъу-гурыщӏэ, и дагъуэ, и проблем гуэрхэр къиӏэту, еплъу зэригъэзэкӏуэжыным теухуауэ зы ӏэмал лъэщ хуэдэу къысфӏощӏ. Тхьэразэ къысхуэхъу.